duhom. Za njega se ne trebaš brinuti. Vi ćete ostati ovdje s Mašom dok se ne vratimo. Dobro? Dobro. Laku noć. Noć, Klara. Ne možeš spavati? Ja sam drveni čovjek. Spavati? Zar ima smisla? Ti nisi samo drveni čovjek. Ti si princ Erik. Zašto to nisi nikome rekao? Kada sam mogao biti kraljević, što nisam htio. A sada to ne zaslužujem. To nije istina. Stavljaš život na kocku zbog kraljevstva. Nije li to prinčevska zadaća? Moji podanici imaju gore mišljenje o meni, no o kralju miševa. Jedina mi je nada pronaći princezu Slatkicu da mi pomogne mom narodu vratiti dom i sreću. To mu dugujem.